Ahendu peteĩ chiste igustoite ipasa angete amombe'umíta peẽme. Oime peteĩ kuñakarai ohenói la carpintero porque cada vez que ohasa la colectivo, cada vez ohasa la colectivo ha ojeavri la iropero rokẽ. Ohasa la colectivo ojeavri la iropero rokẽ. Ha ohenói la carpintero-pe ha ou la carpintero orrevisa la hokẽ. Orrevisa la hokẽ ha he'i chupe la carpintero, No, he'i chupe, oiko porãiterei la nde ropero rokẽ, he'i chupe, iseguroiterei ko péva, he'i chupe. No, he'i chupe. Cada vez que ohasa la colectivo ha ojeavri, he'i chupe. Eikemínte ha eproba, he'i chupe. Oike la carpintero la ropero ryepýpe, oĩ la ropero ryepýpe, he'i, no. Oguahẽ la iména voive. Oguahẽ la kuñakarai iména voive oho oavri la ropero okẽ ha otopa la tipo-pe la ropero-pe. Mba'e carajo nde ejapo ápe he'i chupe. Che amigo mi ejapose ejapóta chehegui he'i chupe que ndacheroviamo'ãi voi la colectivo ha'arõha hína he'i chupe. Colectivo ha'arõta ropero. Itavyete voi lo ita.